iti sweldo iti mano nga tawen tapno yat ko laeng nga maturpos ko wenno maragpat ko dayjay nga ambisyon nga kangatuan nga edukasyon isu nga itattan agyaman ak ni Apo tamay sana kon nga nagunod kon dayjay edukasyon nga kayat kon may sana kon nga nananay nga Doctor of Education ket namnamaek nga iti masangwanan may sanak tumeten nga school administrator. Gapo iti determinasyon ko iti panagbiag. Kayat ko nga kunak nga oren og may sanak ket kayat ko itagbiag kayat ko nga maragpat iti ambisyon ko iti biag isu nga oren may sanak laing ikarigatak nga tanggapin iti buhay ko nga maysa ikarigatak tinagbasa ikarigatak amin nga agbiag nga maysa oreno awan iti asawak wenno anak ko titulong ni Apo isu ti maysa nga nangted iti lakas ko nga nakaragpat iti kastoy nga nagunod ko itatta tano awan iti kunada nga faith iti God kasano kuma nga matumpal mo dagiti arapaak mo dayjay laeng faith iti God ken lakas iti loob dayjay iti inaramid ko tapno matanggap ko ken maragpat ko iti amin nga ambisyon ko. Ammo daddy ko nga adda ka tatta diti balay kasi adda ti picture mo diti nga nakasabit amok nga adda ka ditoy ket amok nga may ayatan ka no anya ti mapaspasama kanyak no anya tattan iti naragpat kon iti biag kon ket amin nga pamagbagam kanyak idi tinungpal ko nga kunam nga ikarigatam ti agbasa tattawam pa iti anak ta kunam idi inaramid ko amin ket oreno awang ka idin inaramid ko amin nga kabailak ket amok nga di ko nakon maragsakan kay tattan no anyan iti nagbalinakon amok nga naragsak ka oreno makikita mo nga no daddo ket adda dagiti jak nga makaya nga tanggapin iti buhay ko kas ko makadagiti iti relationship ko iti kamag-anak mo ngem inaramid ko amin nga kabailak tapno ipakita kanyada nga siya ket kayak itagbiag nga may maysa nga awan iti tulong nga dawdawatek kanyada. Kalpasan iti nakatay nila kay ko idi sakbay na may kunaek nga may sanak nga nalupoy nga tao jak nga kaya dagiti trabaho nga jak nga kaya nga ramiden tatta jak nga kaya nga sarangaten dagiti pagsubok nga kaya nga sarangaten tatta isu nga bayat iti pinakatay nila kay ko may sanak nga ibaga ko nga nananay nga tao ibaga kasya may sanak nga matatag nga babae tatiga po na no jak ko mga matatag di ko nakon ingana tatta jak ko may sanak ko man nga luka-luka. Dahito iti biyag ko, eskwela, tapos after eskwela, agdiretso na ti simbaan,
after ti simbaan diretso ti bahay, eskwela, simbaan, balay. Daydi nga talagan iti diversion ko. Tadyak met nga agbasan tanalpas ko metten iti pinagadal ko. Isu nga daydi iti diversion ko itatta. Tapno may awang ko laeng dagiti problema. Ken tapno may awang ko laeng iti panakapukaw iti asawa. Siya ni Emelita Arizabal, Emi for short, agisursuro, madama agisursuro itata iti Bantay West Central School, Bantay District, ket daytoy iti biag ko.